Құрмет достары, қызық таймс бағдарламасында най... Ұсталды, байқадыңыздар ма? Құрмет достар, мінекей... Неге най деген кезде бейтер алдыңдар сонда? Сыңыпты ғой өзі. Не деп ойладыңыздар, ал? Най Чуан. Сонда сіздер жаңағындай 91 мен кәдімгідей бәсекелесіздер ма әлде қалай? Неге ондай реакция? Неге ондай реакция? Біз негізі үйреніп кеттік, басында кішкене напряг болды. Сендер Найтивансыңдар ғой, жо-жо, Ньютонбыз десем, ол не зат деген сияқты болатын еді да. Потом үйреніп кеттік, бір екі үш адам келіп, Найтивансың ба десем, иә иә деп жүре бересің. Бұлардың миларына құйып керек емес. Негізі 91 деген фразеологизм болып кеткен, яғни шашын бояйтын. Шашы ұзын, сәл пәл өлең айтатын адам ол бірден 91. Иә, дұрыс айтасыз. Олардың көздеріне бір дейді, типа, олардың киімдері екі түрлі болып тұрса да, сұқында келбеттері ұқсап тұрса, все бір адам деген сияқты. Киімді 91 ғой дейді ма? Иә, бізде де бір күшті оқиға болған, былай оның ішінде балағат сөз бар. Айтқың келеді ба? Айта бер. Біз әкем екеуміз Сатпаев қаласында, Оттидің туылған жерінде. Аким ба мен? Әкем екеуміз деп есептеймін. Әкем екеуміз. Әкіммен отыр едім сол кезде. Әкім екеуміз қалада шығып жатқанда. Мощны әкім екеуміз бір жерге барды. Әкіммен дұрыс айтасың. Алло, балам қайдасың? Мен әкіммен жүрмін. Иә. Иә, сен не істеп жатсың? Мен әкіммен ресторанда отырғанмын. Мен әкіммен қызық таймс бағдарламасында жүрмін деген ойшым ең мықтысы ғой. Күл ғой. Ең басы әкім келеді маған сушиня кеп келеді деген бар ғой. Әкім екеуміз концерттен шығып үйге дейін жаяу бара салайық деп жақын. Әкіммен жаяу келе жатыр. Әкім жаяу келе жатыр. Қарапайым біздің әкім. Театрғанда талпа бола отыр, жиналып алған. Найтиван пыт-пыт-пыт деді. Пыт-пыт-пыт деген не ол? Түсіндер да ол. Пыт-пыт дейтін не ол? Балағат сөз, боғауыз. Пип-пип-пип. Боғауыз сөз. Иә? Пыт-пыт-пыт дейтін. Тұрт та, Найтиван. Найтиван, нақұрыстар деді. Типа, иә. Типа, иә, красавчик еде өт кеттік та, типа, иә, дұрыс айтасын деп. Түсіндер ма прикол? Өз арамызға жақсы өтеді бұлай, кейбір адамдарға түсінбейді. Сендер боқтап отыр, иә-иә деді. Задни беріп қойғансыз ғой сендерді. Жоқ, сонда мәселе мынада ғой. Мәселе 91 ППТ деді. ППМ қалай дедің? Біз келсеміз деді ғой. 91 нақтылы. Иә, дұрыс сөйтіп ойлай беріңдер деді да, сонда 91-ды балағаттап жіберді өздері. Жоқ, біздер алды да бүйтіп, бізге келіп тұрған нәрсені алды да жо-жо-жо бүйтіп бұрғызып жүрдік та, сондай әңгіме бар да. Бірақ естеріңде болсын, удар келе жатса үйтамайсыңдар енді. Жоқ, үйтамайсыңдар, неге болмайды. Онда бір жіберуге болады ма? Бәрі спортпен айналысқан бұл жерде. Өз орнын біледі каждый. Мінекей құрметті достар, көшеде кездестіріп қалсаңыздар, былай жай ғана өнер адам деп қабылдай бермеңіздер. Құр телевизордан шығатындардың барлығы бірдей мен сияқты емес деп. Сондықтан құрметті достар, шатастырмаңыздар, бұл 91 емес Ньютон. Сондықтан келесі жолы көрген кезде Ньютон ППТ дей беріңіздер. 91 емес, 91 ППТ емес, Ньютон ППТ дейсіз, сонда хе-хе дейді.